mikil príði af trjám í garðum og bæjum hér í landi. Þetta tré hérna, hlynurinn á gatnamótum Vonarstrætis og Suðurgötu er gott dæmi það. Manngert umhverfi sístækkandi borga heimsins er manninum ekki eðlilegt. Því fylgir hávaði og óloft. Þess vegna er reynt að bæta umhverfi fólks í þéttbýli, hreinsa loftið og draga úr hávaða. Góð leið til þess er að færa umhverfið nær náttúrunni, færa náttúruna inn í þéttbýlið. Tré eru meðal öflugustu lífvera jarðarinnar. Þau binda koltvísýring og láta frá sér súrefni. Samanlagt yfirborð stofns, greina og laufblaða á einu og sama trénu er gríðar mikið og því getur mikið ryk hlaðist á eitt og sama tréð. Þegar rignir skolast rykið af. Þannig hreinsa trén loftið. Fleiri tré við umferðargötur myndu draga mjög úr svifryki, ekki síst að vetralagi. Tré í þéttbýli eru sem sagt ekki aðeins til prýði. Þau gera raunverulegt gagn. Hugum að þessu áður en við fellum tré. Í Reykjavík er oft mikil umferð. Hérna við Hringbraut stendur þessi greni lundur og hann safnar í sig svifryki og mengun og útblastri bíla auk þess að mann er svona hljóðdempandi í leiðinni. Rætur trjána opna líka jarðveginn og efla smádýra og örverulíf. Jarðvegur með trjárótum getur dregið í sig mikið vatn og miðlaði hægt og rólega frá sér. Þannig draga trén úr flóðahættu og gefa öðrum lífverum vatn. Í skóginum er kyrrð, ekki einungis af því að trén veita skjól fyrir veðri og vindum, heldur af því að trén brjóta hljóðbylgjurnar. Þannig geta trén minkað hávaða í þéttbýli. Þó maður heyri þytinn í laufunum hér, þá er logn hér sem ég labba með hundinn. En það hefur ekki mælst minni vindhraði hér í Reykjavík í 30 ár. Á meðan að Miðnesheiðinni er það sama, óbreytt. Í Reykjavík hefur vaxið upp trjágróður, á Miðnesheiði ekki. Tré meðfram götum gefa vistlegt umhverfi. Við aukum líka ósjálfrátt hægar þar sem tré eru við götur. Þannig auka trén umferðaröryggi. Í grónum hverfum með trjágróðri þarf minni orku til að kynda hús. Þannig spara trén orku og stuðlað sjálfbærni þéttbýlis. Timbur er byggingarefni framtíðarinnar, enda losnar mikið gróðurhúsaloft við framleiðslu á stáli og steinsteypu. Þegar eru risin hús á Íslandi úr krosslímdu timbri sem hefur styrk, endingu og öryggi á við stál og steinsteypu. Úti í heimi rísa æ hærri byggingar úr slíkum efniviði og þannig verða háhýsi framtíðarinnar reist. Tré eru lykillinn að sjálfbæru þéttbýli framtíðarinnar. Gerum þéttbýlið grænna. Ræktum tré.